A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangx Zou, yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mbuo gorngv taux ndau wuov gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix nyei jauv orqc, se bung baav mienh caux bung baav mienh se mv fih hnangv. Hnangv zinh ndaangc maaih deix doic ninh mbuo yiem ganh bung mungv daaih nyei mienh ninh mbuo oix nyanc hnaangx-zuoqv. Mv baac aengx maaih bung mienh ninh mbuo mv nyanc hnaangx-zuoqv. Ninh mbuo buatc hnaangx-zuoqv se benx yietc nyungc dongh waac haaix jangx mv kuv jiex nyei ga'naaiv fai ndau waac mv benx nyanc jiex nyei ga'naaiv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maiv nyanc hnaangx-zuoqv. Mv baac maaih bung mienh haih haic nyanc hnaangx-zuoqv, lungh ndorm ninh mbuo nyanc hnaangx-zuoqv. Naaiv se gorngv taux yietc bung caux yietc bung mienh mv fih hnangv nyei jauv orqc. Ndau ih hnoi mbuo beiv nyei waac se benx dopc wuov joux waac. Mv baac norm dopc se benx ndau wuov mbuo cuotv dopc wuov, fu'jueiv cuotv ga'naaiv nyei ziangh hoc cuotv dopc daaih sin benx pokc daaih lunv lunv nyei wuov, mbuo gorngv cuotv dopc. Janx-Kaeqv mv baac heuc douh, se hnangv jangx mbuo nyanc nyei dopc nor, mv baac se nzaangc mv fih hnangv orqc. Cuotv dopc fai ninh mbuo gorngv douh se daaih dongh wuov nyungc ga'naaiv. Liuz nor, aav dangh mbuo dingh dangh oc, liuz mbuo muangx dangh nzung liuz maaih maanc daux nqaang daaih gorngv. Ziouv za'gengh hnamv mbuo dauh dauh, bun ninh nyei njang-ziouc jienv mbuo. Mbuo cingx oix zuqc zoux Ziouv nyei gong, tov dauh dauh. Mbuo gengh oix zuqc jorm hnyouv. Jorm hnyouv, ziex zungv jiu-baang lomh nzoih jorm hnyouv, zuqc dongh ei mingh mbuo mienh cingx daaih, mienh hiuv duqv zien leiz. Ziouv za'gengh hnamv mbuo dauh dauh, bun ninh nyei njang-ziouc jienv mbuo. Mbuo cingx oix zuqc zoux Ziouv nyei gong, tov dauh dauh. oix zuqc jorm hnyouv. Jorm hnyouv, yie zungv jiu-baang lomh nzoih jorm hnyouv. Zuqc dongh ei mingh mbuo mienh cingx daaih, bun mienh hiuv duqv zien leiz. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, ih zanc mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo oix zuqc hiuv, mbuo oix zuqc hoqc taux mienh nyei eix. Mv gunv mbuo ndongc haaix hnamv fu'jueiv, mv baac se gorngv mbuo mv zeiz ei fu'jueiv hiuv duqv nyei jauv zoux nor, mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux naaic, fu'jueiv buatc mbuo mv hnamv ninh mbuo. Mv gunv mbuo buatc muoz-doic mbuo ganh nyei fu'jueiv yaac mv hnangv oc. Hnangv naaic mbuo mv haih zorqv hlo nyei daaih beiv faix, fai zorqv faix nyei mingh beiv hlo, fai mv haih zorqv mbuo ganh nyei fu'jueiv buonc mingh beiv ndau laangz zaangc mienh nyei fu'jueiv, weic zuqc ninh mbuo maiv fih hnangv. Ziouv ganh bun mbuo mv fih hnangv se weic bun mbuo maaih camv nyungc mienh zorpc jienv yiem, mv zeiz gorngv yietc zungv fih hnangv nzengc. Ninh mv zeiz bun mbuo cuotv daaih se hnangv ndau mbuo nanv cuotv daaih nyei ga'naaiv nor, dauh dauh fih hnangv nzengc, yangh jauv fih hnangv, zoux sic fih hnangv, zorng-zuqv fih hnangv, mienh fangx fih hnangv nzengc. Ziouv mv hnangv nor zoux oc. Ziouv ninh zoux daaih bun yietc laanh maaih yietc laanh nyei fangx zeiv, yietc laanh maaih yietc laanh nyei jaax. Mbuo mienh se daaih fih hnangv nyei mv baac mv fih hnangv oc. Fih hnangv se dongh wuov mbuo maaih buoz-zaux, maaih m'zing mbu'zorng normh fih hnangv, nyanc hnaangx fih hnangv, gorngv waac jatv nyiemv fih hnangv nyei. Mv baac aengx maaih ganh nyungc dongh mbuo mv fih hnangv. Mv baac mbuo lomh nzoih haih juangc jienv dorngx yiem nyei weic zuqc Ziouv bun mbuo hnangv nor yiem. Liuz maaih deix haaix jangx ndau waac, ninh mbuo gorngv taux mbuo nyei fu'jueiv se ninh oix bun mbuo biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo se beiv hnangv yietc norm mbuoqc fai yietc norm tongv, mbuo oix zuqc zorqv mbuo hnamv nyei wuov diuc jauv, wuov diuc hnyouv wuov dapv buangv nzengc mingh. Mv zeiz hnangv nor ninh mbuo haiz haaix zanc yaac haiz kungx kungx wuov liuz nor, zoux bun ninh mbuo haiz haaix jangx jangx taux domh mienh yaac se jangx mv hnamv ninh mbuo, buatc domh mienh se mv maaih hnyouv guaax taux ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo ziang naaic laaic dorngc mingh yaac maaih. Liuz nor ninh mbuo hnamv daaih se gorngv domh mienh mv hnamv yie mbuo, yie mbuo zuqc cuotv mingh lorz doic, yie mbuo zuqc cuotv wuov naaiv mingh lorz ga'nyiec nyei mienh, dongh wuov ninh mbuo hnamv mbuo nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo maaih haaix nyungc ninh mbuo oix nzuonx daaih caux meih gorngv, oix mbuox domh mienh, mv baac domh mienh dongz sin, mv muangx, nqemh fu'jueiv gorngv waac mv maaih haaix nyungc mueiz, mv dungx ko lo fai lorz jauv biaux mingh, zorqv fu'jueiv oix gorngv nyei jauv naaic, zorqv hnaangx ndutv mingh, zorqv hnaangx dangx mingh, zoux bun fu'jueiv oix gorngv nyei jauv mv duqv gorngv, ziang wuov siou jienv hnyouv. Siou yietc nzunc, i nzunc, buo nzunc liuz nor, diex hnoi ninh maaih haaix nyungc ninh mv caux meih gorngv aqv. Dauh baav fu'jueiv ninh mbuo oix mbuo muangx ninh mbuo, se gorngv mbuo muangx ninh mbuo bun cing gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo a'hneiv ninh mbuo, ninh mbuo ziouc bungx laangc nyei caux mbuo gorngv waac. Naaiv se gorngv taux dauh baav fu'jueiv ninh maaih hnangv nor. Dauh baav fu'jueiv yaac se oix mbuo zanc-zanc mingh piun ninh mbuo, mingh mbiutc ninh mbuo, haaix zanc yaac qam ninh mbuo nor, ninh mbuo haiz naaic mbuo hnamv ninh mbuo. Da'faanh mbuo simv ninh mbuo nor, ninh mbuo haiz jangx mbuo naaic hnamv ninh mbuo wuov. Weic zuqc ninh mbuo nyei eix se oix bun mienh zanc-zanc qam ninh mbuo. Dongh ndau mbuo mienh gorngv hnangv lomc miu nor, nyungc fu'jueiv wuov. Nyungc fu'jueiv naaic jienh zoux siqv, ninh mbuo yaac jienh daaih qam mbuo, jienh piun mbuo, zom mbuo. Liuz ninh mbuo yaac oix bun mbuo hnangv naaic zoux bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo nyei eix dongh waac ninh mbuo za'gengh nqaengc nyei bun mbuo biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo se yiem mbuo zoux wuov deix sic cuotv daaih. Dauh baav yaac mv zuqc zom, mv zuqc qam ninh mbuo mv baac duqv nyei. Da'faanh yietv taux yietc norm yinh fai taux yietc norm wuic fai taux ninh mbuo cuotv seix hnoi, taux siang-hnyangx jiex hnyangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo duqv deix ga'naaiv. Da'faanh mbuo maaiz diqv dien zingh nyeic bun ninh mbuo, ninh mbuo funx gorngv naaic domh mienh hnamv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mangc se bun ga'naaiv mienh, ninh duqv ga'naaiv se benx nyungc longc jienv nyei jauv, benx wuov biux mengh mbuo hnamv ninh mbuo nyei jauv. Liuz ninh mbuo se daaih a'hneiv nyei buangv eix nyei norm dorngx hnangv naaic. Mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo oix zuqc zoux dongh ninh mbuo buatc gorngv meih za'gengh hnamv ninh wuov nyungc jauv. Mv zeiz zoux dongh mbuo haiz oix nyei wuov diuc jauv wuov. Muoz-doic mv fih hnangv oc. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc mangc gaax mv dauh eix haaix nyungc, liuz mv dauh eix haaix nyungc, liuz mbuo cingx daaih haih zoux duqv horpc. Mv zeiz hnangv naaiv nor, mbuo yietc zungv nyei fu'jueiv mbuo mbaih jienv liuz fih hnangv nyei, luonh baan hnangv mbuo ndau waac uix jai uix dungz nor, yietc zungv lemh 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 hietv jienv fai doz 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 hietv jienv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, doix zuqc ninh mbuo buatc nyungc jauv se mv zeiz zoux daaih bun ninh hiuv duqv gorngv meih hnamv ninh nor, mv nyungc fu'jueiv ninh ziang naaic haiz mv buangv eix liuz ninh nyei hnyouv zanc-zanc haiz nqaaiv nqaai wuov, haiz kungx-kungx nyei, haaix jangx mv gaengh buangv eix liuz, haaix jangx mv gaengh taux dorngx, mv gaengh taux ndoqv wuov nyungc waac. Se gorngv mbuo hnamv mbuo zuqc mangc gaax dauh fu'jueiv nyei eix se ninh eix zuqc haaix nyungc jauv. Dauh baav se oix mbuo caux ninh nziaauc. Dauh baav oix bun mbuo piun deix. Dauh baav se oix bun mbuo muangx ninh gorngv nyei waac. Dauh baav se oix bun mbuo lorz diqv dien ga'naaiv bun ninh zoux zingh nyeic. Ninh cingx daaih funx gaax naaiv benx waac mbuo hnamv ninh nyei jauv. Hnangv nor nor, mbuo buatc hnangv nor zoux bun hlo dauh baac horpc nyei, mv baac faix wuov dauh nziex mv zeiz hnangv nor. Hnangv naaic mbuo zuqc aengx hoqc gorngv faix dauh se hnangv deix nor zoux, se daaih haih zoux puix duqv ninh nyei hnyouv dongh ninh oix daaih, dongh ninh ziangh jienv liuz. Mbuo mienh naaic hnangv ndau wuov nzunc baav mbuo buoz-zaux sietv orqc, mbuo maaih deix haiz buoz sietv fai haiz zaux sietv yaac haiz nyaiv haic aqv, mv zeiz nyei wuov, mbuo zuqc lorz taux buatc gorngv ninh nyei gorn yiem haaix. Maaih deix mbuo haiz zaux sietv nyei mv baac gengh zien ninh mv zeiz zaux sietv, ninh benx nqorngv sietv daaih liuz aeqv, mingh ndanc zuqc wuov norm dorngx zoux bun mbuo zaqc gaav laaic zaux sietv qaqv mingh nyaiv zaux wuov. Ninh gorngv mbuo zuqc lorz hluo taux haiz gorngv mv dauh mienh nyei eix se dongh ndo jiex nyei dorngx, dongh wuov caa zuqc jiex nyei dorngx se dongh haaix nyungc. Se gorngv mbuo yietv buatc liuz naaiv nor mbuo ziouc hiuv aqv gorngv mv dauh mienh se zuqc longc haaix nyungc dinh. Ninh caa zuqc nyei wuov norm dorngx cuotv kamx daaih wuov se benx zuqc ndau wuov oix zuqc longc nie dinh fai oix zuqc longc wuom dinh fai liuz, fai oix zuqc lorz ga'naaiv daaih fapv jienv ninh se daaih buangv mingh. Hnangv nor nor mbuo ei jienv ninh qiemx zuqc nyei liuz mbuo zorqv bun ninh liuz nor, gengh doix yaac ziangx dongh ninh qiemx zuqc longc nyei oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangv oc, mbuo muangx dangh nzung ndaangc oc. O gorx-youz mienh muoz jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem njiec haaix zungv maaih Tin-Hungh goux mbuo. Mbuo oix zuqc yietc zungv horpc fiem dongh eix. Mbuo benx yietc biauv nyei mienh, horpc zuqc zoux njang ziux hmuangx. Maiv gunv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung, maaih deix zungv maaih buatc jiex taux ziangh hoc yietc zungv juangc yiem. O mbuo sienx Yesu nyei mienh, dauh dauh oix zuqc gamh hnyouv, lomh nzoih mingh zoux leiz-baaix. Maiv dungx lueic bun aapv ei gunv zuqc mbuo, kaux Ziouv nyei qaqv duqv hingh, Tin-Hungh cingx daaih ceix fuqv. Zuqc jorm hnyouv lomh nzoih taaih lungh zaangc Diex, Singx Lingh njiec caux mbuo yiem, mbuo yietc liuz duqv zien baengh orn. Mbuo Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, horpc zuqc zoux ei Ging-Sou, Tin-Hungh bun daaih nyei leiz. Maiv dungx benx beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, zoux nyungc oix zuqc hnyouv zingx, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Zuqc mbungv longx maiv dungx dorh mienh dorngc jauv, zoux nyungc oix zuqc faix fiem, mbuo daux gaux tov Ziouv dorh jauv. Mbuo Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, horpc zuqc zoux ei Ging-Sou, Tin-Hungh bun daaih nyei leiz. Maiv dungx benx beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, zoux nyungc oix zuqc hnyouv zingx, bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Zuqc mbungv longx maiv dungx dorh mienh dorngc jauv, zoux nyungc oix zuqc faix fiem, daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux Ziouv ganh bun mbuo ziangh daaih mv fih hnangv. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei fiem-fingx. Nzunc baav mbuo buatc fih hnangv nyei, mv baac se gorngv mbuo samx muonc nor mv fih hnangv lorqc ndau wuov. Maaih deix mbuo buatc sung gu'nguaaz nyei saah, gu'nguaaz doix wuov. Mbuo yiem go mangc nor fih hnangv nzengc, haaix jangx mbuo zungv bun nqoi aqv, zungv zieqv mv duqv gorngv haaix dauh se dongh haaix dauh fai haaix dauh zoux dorc, haaix dauh zoux nziex, haaix dauh zoux gorx, haaix dauh zoux youz. Mv baac da'faanh ninh nyei domh mienh, dongh dorh ninh wuov dauh samx mangc, hiuv duqv gorngv wuov dauh se dongh hlo wuov dauh, wuov dauh se dongh faix wuov dauh, haaix dauh benx dorc benx nziex, haaix dauh benx gorx benx youz, naaiv domh mienh hiuv nyei. Ndongc haaix hnangv yaac hnangv nzengc. Liuz gorngv taux naaiv nor, yie jangx zuqc gorngv taux ndau wuov, ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo naaic se ei mbuo gorqv-mienh yietc laanh yietc laanh nyei hnamv, mv zeiz dorh mbuo daaih beiv jienv hnamv orqc. Mv hnangv mbuo mienh nor, mbuo mienh naaiv haaix dauh muangx waac deix ziangh horngh deix mbuo haiz gauh hietv hnyouv, gauh hnamv deix, gauh guaax deix, gauh fapv deix mba'nziu. Mv baac se gorngv nangh muangx waac nyei nor, mbuo gauh bungx lorz diqv dien fai orqc. Mv zeiz dauh dauh hnangv nor lorqc, mv baac se gorngv taux maaih hnangv nor nyei. Hnangv naaic nor Tin-Hungh ninh bun mbuo mienh cuotv daaih hnangv nor naaiv, ninh gorngv ndau wuov mbuo hiuv duqv zorngh nyei, zorngh naaic hnangv mbuo oix zoux yietc norm zaanv naaiv, ninh oix zuqc maaih norm zorngh bun mbuo dox ga'naaiv njiec mingh. Yietv dox njiec mingh liuz, zuov ninh ngaengc daaih, mbuo zorqv cuotv daaih liuz aengx dox ganh norm njiec mingh nyei. Hnangv naaic yietc nyungc zaanv ninh zoux duqv cuotv daaih ziex baeqv norm, ziex cin norm fai ziex waanc norm yaac duqv nyei. Mv baac wuov dauh Tin-Hungh ninh zoux yietc norm zorngh bun yietc dauh mienh cuotv daaih hnangv nor liuz, ninh mv bun ganh dauh aengx cuotv daaih hnangv nor aqv. Yietc norm zorngh ninh bun yietc dauh hnangv nor cuotv daaih, norm zorngh ninh mborqv guangc mi'aqv. Liuz aeqv, benx ndau wuov ganh dauh cuotv daaih aengx ganh nyungc diqv dien, ninh zoux daaih mv fih hnangv. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz ninh hnamv mbuo nyei hnyouv za'gengh hnamv duqv ndo, yaac hnamv daaih ei ndau wuov mbuo ziangh daaih nyei, hnamv daaih ei mbuo nyei eix, hnamv daaih ei mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz ndau wuov yietc zungv taan jienv ndau fih hnangv nzengc. Ninh hnamv mbuo mouz laanh mienh se haaix jangx lungh ndiev maaih, meih ganh nduqc dauh, nduqc dauh sieqv-ndoqc, nduqc dauh dorn wuov nyungc wuov. Ziouv ninh hnangv nor hnamv. Liuz yiem Ging-Sou ninh gorngv, Meih zeix yie yiem yie nyei maa gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc. Yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Naaiv se Ging-Sou nyei waac gorngv yiem maa nyei ga'sie Ziouv gapv mbuo daaih hnangv naaic. Mbuo cuotv daaih maaih deix mienh mv buangv hnyouv, nqemh mbuo jieqv jiex ndaangc, maaih deix nqemh mbuo junc jiex ndaangc, nqemh mbuo nyei mba'biei nyuotv, nqemh mbuo nyei mba'biei yangh, nqemh mbuo mba'biei jieqv, maaih deix nqemh mbuo mba'zorng aiv, mba'zorng maiv hlang maiv nzueic, nqemh mbuo buoz-zaux hlo, nqemh mbuo gu'kuotv hlo. Ziex nyungc mbuo ganh nqemh mbuo ganh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv Ziouv bun meih hnangv naaic cuotv daaih, meih oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Ziouv yiem mbuo nyei maa nyei ga'sie gapv mbuo daaih. Hnangv naaic nor mv maaih caqv-bouc nyei sic. Mbuo maaih zaux hlo mv baac mbuo zaux haih yangh jauv, mbuo oix zuqc laengz zingh, mbuo oix zuqc a'hneiv mbuo nyei zaux, mv dungx dorh mingh beiv mienh nyei. Mbuo buatc mbuo ziangh duqv jieqv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv jieqv mv baac mbuo mv zeiz maaih haaix nyungc waaic jiex ndaangc. Jieqv maaih jieqv nyei maaih lamh longc orqc. Mbuo mv hiuv gorngv mienh baeqc mienh naaic, ninh mbuo buangh nyei sic mbuo yaac mv hiuv. Hnangv naaic nor, nzengc-nzengc camv mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic mbuo maiv nangc buangv hnyouv, mbuo kungx dorh mingh beiv mienh. Nqemh gorngv mbuo nyei mv yaauc liuz buatc mienh nyei gauh yaauc. Mv baac se gorngv za'gengh duqv mienh nyei daaih an jienv meih ganh, meih hnamv daaih puix nyei fai? Mv puix saah, weic zuqc Ziouv ninh zeix meih cuotv daaih hnangv nor. Maaih yiemc ninh gorngv, Yie yiem maa nyei ga'sie zeix cuotv se yiem gem jienv nyei dorngx gapv yie nyei mbungv-qorng nyei ziangh hoc zungv bingx meih maiv mbueiz, bingx Tin-Hungh mv mbueiz. Dongh bingx jienv gapv mbuo kuv jangx benx nziaamv-ndunh nyei ziangh hoc, mbuo mv baac bingx Ziouv mv mbueiz aqv. Naaiv se dongh naaiv dauh Ziouv. Ninh gorngv, Yie nyei sin maiv gaengh benx fangx zeiv, meih nyei m'zing zungv buatc yie mi'aqv. Yie liemh maiv gaengh maaih yietc norm hnoi wuov zanc, meih weic yie dingc daaih nyei hnoi-nyieqc yietc zungv fiev jienv meih nyei sou-daan. O Tin-Hungh aac, meih hnamv nyei sic weic yie nor za'gengh jaaix haic. Gapv daaih nyei sou mouc ndongc haaix camv aqv. Se gorngv yie saauv nor, maaih gauh camv sai-ziou. Yie nyie daaih nyei ziangh hoc, yie corc caux meih yiem. Ziouv gapv mbuo daaih, mbuo laengz zingh jiex Tin-Hungh nyei fai? Meih mbuo laengz zingh jiex Tin-Hungh nyei fai? Laengz zingh jiex mbuo nyei domh mienh nyei fai? Gorngv mbuo cuotv seix daaih hnangv nor, laengz zingh Ziouv mbuo nyei mba'biei nyuotv nyuotv wuov. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo nyei m'zing hlo nyei, laengz zingh Tin-Hungh mbuo m'zing faix nyei mbiv mbiz wuov. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo nyei mba'zorng mv ndongc mienh nyei nzueic, mv baac mbuo haih tauv duqv cuotv qiex nyei. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih nyaah haih nyanc ga'naaiv, mbuo maaih nzuih baengx haih gorngv waac, mbuo maaih nzuih baengx haih seix duqv cuotv mueiz, mbuo maaih normh haih muangx duqv haiz nzung, muangx duqv kuh muangx nyei qiex. Aengx maaih ziex nyungc dongh mbuo horpc zuqc laengz zingh. Se gorngv mbuo nqemh mbuo nyei buoz-zaux maiv nzueic, se gorngv haaix zanc meih nyei buoz-zaux buoz-ndoqv mun daaih, fai caqv-bouc oix zuqc hngaqv norm guangc mingh, meih haiz hnangv deix nor? Mv nzueic nyei ga'naaiv, mv baac taux ziangh hoc meih oix zuqc guangc, meih haiz kuh yiem nyei fai? Mv kuh yiem saah. Mbuo nyei ga'naaiv ziangh jienv mbuo nyei sin naaiv benx Tin-Hungh nyei en, mbuo mv dungx hnamv a'dorh mienh daaih. Ziouv ganh zeix mbuo daaih se gorngv ninh buatc mbuo hnangv nor ziangh, buatc mbuo mba'biei hnangv nor puix mbuo, ninh daaih bun mbuo daaih hnangv nor yiem. Se gorngv meih mingh zoux ganh nyungc, ninh yaac mv puix meih mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo tiuv daaih nyei ziex nyungc maiv haih dunh yunh. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo hiuv duqv mbuo maaih lamh hnamv nyei orqc. Taux nqa'haav laai mbuo mv dunh yunh nyei sin-pei haih dunh yunh daaih. Mbuo gox mv maaih qaqv nyei sin-pei taux ziangh hoc mbuo nangh daaih norm hnoi, benx ndau waac benx dunh yunh jiex nyei hnoi yietc zungv longx nzengc daaih. Ih zanc mbuo buatc caa zuqc nyei, ih zanc mbuo buatc mv dunh yunh mv nzoih zunh nyei, taux ziangh hoc mbuo haih nzoih zunh nzengc daaih. Ziouv oix bun mbuo dunh yunh nzengc. Ih zanc mbuo mangc mienh zoux mba'zorng nor mbuo haih zoux duqv nzueic, zoux duqv hlang. Ndopv yaac haih zoux duqv lunx, zoux duqv baeqc. Mba'biei ngau yaac haih zoux zaqc duqv nyei. Mba'biei nyuotv yaac haih zoux benx mba'biei zaqc duqv nyei. Mienh junc haih zoux benx mienh jaic mienh duqv nyei. Ziex nyungc mbuo tiuv duqv m'zing faix haih zoux m'zing hlo. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei cong-mengh zoux daaih. Liuz mbuo hnamv taux mangc gaax taux nqa'haav laai Ziouv gorngv ninh oix tiuv mbuo nyei sin zaangc dongh mau nyei, dongh oix zuqc baaic nyei, oix zuqc butv baengc nyei, oix zuqc haih gox nyei yietc zungv sin zaangc. Ziouv oix tiuv daaih benx ndau waac longx nyei, dunh yunh nyei, yietc zungv nzoih nzengc. Mbuo yietv jangx taux nor hoc mbuo a'hneiv gormx fiungc aqv, zeiz nyei saah? Benx mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei wuov norm dorngx. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh se maaih lamh hnamv nyei yietc norm dorngx se dongh naaiv. Taux nqa'haav laai longx nyei, dunh yunh nyei, yietc zungv nzoih nzengc. Mv gunv ih zanc mbuo ziangh seix maaih deix mbuo nyei zaux nziex maiv yaauc fai, taux ziangh hoc mbuo caux Tin-Hungh yiem nyei ziangh hoc mbuo nyei zaux oix longx daaih. Ih zanc mv gunv mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv dongh yiem mbuo nyei sin zaangc maaih nyungc baav dongh haih waaic nyei, mbuo buatc ninh maiv nangc yaauc. Mbuo nyei nyaah yaac gunv zoux gunv cueix jienv mingh, gunv zoux gunv mv jiem aqv. Mv baac taux ziangh hoc dongh waac Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo caux ninh nangh daaih nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc zungv nzueic nzengc, yaauc nzengc mi'aqv. Gauh yaauc mbuo mingh bun ndie-sai zoux. Ndie-sai tengx mbuo zoux, mbuo zungv oix zuqc mbungh jienv nyei. Caqv-bouc yaac mv duqv, aav dangh caqv-bouc zoux dorngc daaih, haih zoux bun mbuo nyei orv huv, zoux bun mbuo nyei ndopv huv gamh nziex nyei. Mv baac taux naaiv norm ziangh hoc Ziouv tengx mbuo zorc liuz lorqc, nyungc-nyungc dunh yunh nzengc aqv, mv maaih haaix nyungc pioux, mv maaih haaix nyungc caa duqv zuqc. Hnangv naaic Ziouv gapv mbuo daaih bun mbuo hnangv nor yiem, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zuqc a'hneiv. Se gorngv meih mv buangv hnyouv mbuo nyei camh zuih, mv buangv hnyouv mbuo nyei sin zaangc, mv buangv hnyouv mbuo nyei mba'biei, mbuo nyei hmien, mbuo nyei m'zing, mbuo nyei m'normh, meih mv buangv hnyouv, meih daaih yietc liuz oix zuqc caux ninh yiem. Hnangv naaic nor mbuo zuqc daaux nqaang daaih laengz zingh Tin-Hungh, liuz buangv hnyouv dongh yie maaih nyei. Mienh maaih nzueic yaac puix mienh nyei, yie maaih nyei yaac puix yie nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh liuz a'hneiv nyei longc mbuo maaih nyei ga'naaiv orqc. Liuz ceng dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv liuz, Tin-Hungh baac baac zeix mbuo cuotv daaih hnangv nor weic bun mbuo caux mienh mv fih hnangv, weic bun mienh caux mbuo yaac mv fih hnangv orqc. Se gorngv dauh dauh mienh fih hnangv nzengc, nyungc mbuo zungv zieqv mv duqv, weic zuqc mangc haaix dauh yaac fih fih hnangv hnangv nyei. Mbuo zieqv mv duqv mbuo nyei mienh. Ginv mienh yaac ginv cuotv aqv, weic zuqc fih hnangv nzengc. Mbuo se mv zeiz hnangv naaic. Ziouv yaac mv zeiz oix bun mbuo hnangv nor. Ninh se daaih zeix mbuo mouz laanh mienh cuotv daaih maaih mbuo ganh nyei fiem-fingx, maaih mbuo ganh nyei fangx zeiv, maaih mbuo ganh nyei sin-pei, maaih mbuo ganh nyei sin zaangc. Dongh wuov mienh yaac mv haih zuotc mbuo, mbuo yaac mv haih zuotc mienh. Mbuo gaav mienh nyei longc yaac mv duqv, mienh gaav mbuo nyei longc yaac mv duqv. Naaiv se dongh naaiv dauh Ziouv aqv. Ninh gapv mbuo daaih, ninh zeix mbuo cuotv daaih yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, Ziouv ganh hiuv duqv nyei. Liuz taux mbuo cuotv seix daaih, benx yietc nyungc dongh Ziouv zungv funx ndaangc mi'aqv. Mbuo nyei hnoi-nyieqc yietc zungv fiev jienv yiem Ziouv nyei sou-daan. Hnangv naaic se gorngv mbuo nyei maengc mbuo bun Ziouv dorh liuz goux nor, mbuo ziouc mv zuqc nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. Buangh haaix nyungc yaac baac, Ziouv caux meih yiem liuz, yiem taux meih aengx nzuonx mingh caux ninh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx orqc. Ninh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Ziouv caux meih mbuo dongh yiem yaac bun meih mbuo baengh orn nyei oc. Liuz diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh, zuqc mbuo nzuonx daaih maiv nzauh nqa'haav. Yesu ganh gorngv dongh nzauh nqa'haav. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.